depan sana, dekat mobil, sebelah kirinya mobil itu ada gudang guys. Gudang kosong, udah lama nggak ditempatin, belum ditempati maksudnya, tapi sudah lama. Sekarang ini malam Jumat jam 1:30. Dari tadi ada suara aneh-aneh. Ada yang melempar-lempar seng. Pintunya didorong-dorong. Ini seperti uji nyali. Di sebelah sana ada mobil ya, mobil truk parkir. Pas di depan mobil truk itu ada gudang. Ini malam karena kameranya jelek. Bukan suara itu suara HP kawan saya kalau itu. Sengnya seperti dilempar-lempar. Ini karena merasa terganggu, nggak bisa tidur, makanya direkam. Nah, pintunya suaranya seperti didorong-dorong. Wah, ya kan? Suara seng, cret. Kita dengerin lagi ya. Guys, seperti ada yang mau keluar dari gudang itu. Ini bukan mengada-ngada. Nah, seperti pintu rolling door yang diangkat ke atas ke bawah begitu, tapi nggak ada pintu rolling doornya.
cukup sekian dulu ya.